Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Pangeran Berok 97, channel yang kerennya nggak habis-habis. Kata siapa lagi, Pak Supir? Kata saya, jangan lupa guys ya, nama Jogeng Bule. Jangan lupa-lupain. Iya, kami sekarang ini lagi bertiga juga lagi ya, dengan Mister Sungu Mipih. Halo guys, oke. Selamat menyaksikan videonya ya. Oke guys. Sip. Nah, jaguang banyak lo, ah. Wah, pisang ado lo, ah. Nah, ni pisang ko paliang lamak bana deh, wah. Ado den ambiak pisang ni. Tantu dek sia punyo lah. Patang bakandak pisang ni, wah. Ado ka maambiak, baruak lo dulu nan ka maambiak. Lai kungkang gadang lo, malawan lagi den. Lagi nak talok den lah, gadang lo den lai, eh, lagi lai. Nah, kini ndak ado umpak den lah. Ado ambiak pisang ko. Iyo umpak den lah. Nah, nak mandok pisang umpak den. Tarayu den tengok, eh. Jua lo lah ka diambiak, eh. Ado panjek lah pisang ko. Tantu. Eh. Ayo, panjek pisang ko. Pincia ni. Kolam renang. Bilo lo tibo siko ko? Siko ko. Agak talasuah mandi siko lo, ha. Lagi anyek-anyek mo. Sendo kasua jo ampek siko lo, ha. Buliah mandi siko nyo ko. Sia ngecek-ngecek ko. Musibah gadang. Dari ma ko? Dari pulak jaguang tu nah. Nanti jaguang tu ayam. Lalu lai tu. Masih kan tu? Duduk tu. Bilo tu tibo ko? Potang diangkek dari Afrika. Jaruang angkek kau ya? Tak apa-apa yang diangkek ni. Batu nyandan gaya. Babuek ka? Simin ya. Yo. Buek. Tu bilo buek ko? Lah bara bulan ngok nak mai? Bulan lah, pakai cerek je sinan lah. Oh, iyolah. Bisuak kalua aia sinan, jus kalua ro. Apo nyo ngok? Jus apel, pencet apel, apel kalua. Ko sadang maisi kini nah? Yo, maisi ye. Nye, den lah panuah isi tu, den. Lah jak training yo lai nak mambu den tadi lai. Lagi angek-angek tu. Oh, tengok. Kasiang lu. Mambuang kok siko. Lalu ka di tu. Ah, weh yo, pakarangan ya. Ah, weh, ngok. Ah, ngaro? Ambiak pisang, culik pisang, ah. Sia ro? Oh. Oh. Mangara? Ah, kamari, kamari. Badan kacik mari lo. Oh. Tengok urang di hari lo. Mari tenang caliak. Nak turuik nah. Ah, mancaliak pisang aja. Abuk kuniang untuak kirim pai. Oh, sugeng tahu. Sia mari tadi? Manga lah memberang sugeng tahu tu. Ado urang stroke je, ya, jantungan, ya. Mati sinan, Bang. Pisang sia yang maambiak, eh? Dari dunia kangkang ndak pernah Bang punyo tanah siko tinggi. Ndak tantu deh, pisang sia, eh. Ado nan ka bakandak bana dek pisang ko. Maliang. Ayo talansong nan muncuang ko. Ndak ado urang maliang doh. Mancilok adonyo. Ayolah, error kayak tu. Maliang samo mancilok, samo dek cigak samo bauaknyo. Iyo, ndak lai aka kayak urang. Ha. Aden urang sabuik ndak baka. Aden kalau bakandak dek pisang, ha, diambiaknyo. Mambana den, Bang. Kalau ndak awak punyo, ndak jan diambiak. Badoso awak, Bang. Ingeklah umua. Awak lah gaek. Mambana den. Aden tingga siko, Bang. Aden tingga tampek mamak den nyo. Kok tahu den urang punyo tanah ko, bia den sabuikan suak abang mambiak. Iko ndak tahu den lah. Kasian sabuikan. Jadi karak narako, Bang. Ndak iyo, Mok? Lai tahu Bang nyanyi, eh? Ndak tahu den dah. Samo den ndak tahu dah. Kini nah tantu den dah. Aden lah bakandak pisang den. Kok karak na karako nan tahu den karak nasi nya. Aden den pisang den ambiak. Pailah kalian, kalian. Badan bai lah ka baduo-duo. Kami maingek kami nyo, Bang. Kok baa-baa, Bang, ah, ndak tahu kami doh. Ha, nah, piak lai, lai. Tidak, Ken. Baik. Lawan ni lu. Baru patang lah iyo kaduo-duo ni lu. Lah tantu den pisang den ambiak. Dah lamak pisang. Ha. Mana pisang tu? Lain raso ko apo kan? Ha. Pisang a lo kini kito makan deh ko. Raso ko deh ko. Bari tupai suruh deh ko. Ha. Ha. Kini ko, pisang ko. Oh, deh ko suruh deh ko. Lah mode tupai suruh deh. Anyo, Bang Geng. Ni lah lamak pisang, ah. Lamaknyo, ah. Ni suruh barubah, ah. Anyo lah. Ni suruh tupai suruh, ah. Tah. Dapek lo banyak kayaknyo. Kasoki tupai ni makan ni lah. Mati lah kayaknyo. Awak sabuikan tadinyo. Ah, barubah suruh deh. Jangan lagi deh, gimana? Aponyo dah? Elok-elok lah ngecek urang Sugeng. Makan pisang, makan pisang. Tapi suaronyo jan tu samo bari tupai. Mambuek-buek suaro macam itu dah. Mambuek-buek ni, wah. Lah ilang lah gagah tu, wah. Suaro dia nak barubah, ah. Baranak ampek, den nanti juo, den nanti juo. Ah, jaguang lah nak panen lah leh. Pisang tu, ha. Kok pisang kilo? Alah. Ha, mantari mangang luncek ka paga tu. Nak maliang lah surang tadi ndak? Baik, eh. Atau inyo punyo, eh? Entah. Nah, cek telu. Nah, tanyo lah. Eh, Bang Mantari. Ha? Ka manciliak pisang lah, Om. Bah, lah kanai surang dek manciliak pisang. Lah kami tagahan tangka lu. Udah sungguah nah, salah sangko taruih ka Om. Oh, Om punyo mangok. Ko ha, Bang Sugeng, lah batagahan tadi maambiak pisang ni nah, bamakan jo lu. Tu baa caronyo Om lai ka? Ha. Indak barubah jo parangai gaek ko. Mancilok ka mancilok jo. Patang timun cilok bacakak jo apo, jo kalincing. Ah, ria tadanga den lah bacakak lo jo baruak. Mamiliah pisang. Tolonglah Mantari ha. Barubah suaro den ha. Ilang lo gagah den ko. Wah, dari ma lo urang mancaliak gagah. Iyo, ndak lai akai gaek lo. Gagah-gagahnyo mode tu. Tolonglah Om lah, ibo awak mancaliak eh. Jan sambarang-sambarang maambiak je. Kalau ndak hak awak nan jan diambiak. Itu pisang dari Zimbabwe den bawa tampang nah. Ha. Duo batang den bawa Zimbabwe, nan sabalah ni nah tu Afrika Utara nah. Ha, ko Mesir ko, nah iko ni bibik nak bawa ko dari Mesir ko, elok ko. Ba nak ka baubek nyo. Iyo, Mantari. Yo, kalau nak baubek ko jan berang ka den, ba nan ka den karajo, penting suaro gai elok liak. Pokok e, suaro den, pokoknyo. Translate-an cek ngok. Mabuak mandanga iko ko. Translate napo doh? Oh lah, lah bingung tingkat tinggi lo, kaduo sanenyo. Lah, kau jan maliang-maliang sudah ndak? Tarang agiah maliang bagak siko yo. Di ateh langik, di langik cok urang. Diubek sakapiang sia nak tahu den. Iyo, jan mangecek je. Suaro lah bantuak itu, lah maleh mandanga bantuak tupai suaro. Lah, lah, lah. Lah, kau leh, kalian saksi duo ni, ndak ka berang je, kau ka pangandohnyo. Tapi suaro baliak je kan? Nah, lah. Ah, bulek je sungguah, kakang tu. Awak duo siko, duo siko. Ah, duduak, duduak, duduak lah. Tagak mandeko lah. Alah. Kalian ndak bawa ampak den deh. Kalau bagian ateh kan ndak ado masalahnyo, be pisang lah turun ka bawah nah. Ni kalinci ya. Eh, oh, ni ka bawah kan. Agak kangkang kaki mandeko. Ha. Paruik kanai tadi. Ikos tak? Aman deh. Paruik aman lah. Pinggang, pinggang lai, balikon. Ha. Woi, ka muko. Tu paruik jo nah, iko ha. Ko bagian pawo ko, kuak. Nah. Banyak tu dari. Eh, tapi nak sehat ndak? Ah, piciang mato. Ah, angok, apo, tahan saketek. Dua, tik. Alah, sehat kan? Sehat, sehat, jan suaro den. Aku main sakik lah. Ah, sakik lah. Di bawah sakik. Tapi suaro tadi beloknyo tak? Ah, kini di bawah lah sakik lah. Iko sakik lah. Iko sakik lah, di bawah lah lai. Lek, Ngok, baa caro, Lek? Moh, ndak tatahu kami doh, Om. Om yang mubek aninya. Lari lah, Lek, nah. Iyo. Ah, baliak jadi, Lek. Lari wak, Lek, Om. Nah, apo namo tunggu lah, ya? Eh, lari urang. Kau baa caro lah, kau basako lah, deh. Alah. Action. Ah, iyo, talansong nan muncuang lah. Ndak ado urang cilok dah. Ndak ado urang maliang lah, yo. Eh, ndak ado urang maliang. Nah, action. Ndak ado urang maliang dah. Cilok urang nyo. Apa lagi? Karak. Alah, alah. Karak narako. Lai tahu bang nyanyi Karak Narako, yo? Ndak, kan? Samo Taiwan ndak tahu lah, dak ado, yo. Nah. Caliak bari, Karak. Nah, action. Mari caliak. Lai siapa tu dah ngecek semua tadi, kan? Nah, action. Lai tahu bang nyanyi, eh? Ndak tahu, ndak. Samo den ndak tahu. Ndak bimbo tadi, Om, ndak? Ndak bimbo tadi, ndak? Ndak lah. Nampak kan, ndak? Ah, ndak, ari, ari, ari. Hah? Ari, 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 hah? Apa kami nuruik, ah? Oh, nuruiknyo? Ah, cubo yo, ari, ah, nah. Yo lah, action. Ada, ada ikut lah. Anduang aja kan.